minu jaoks mõtteliselt see läheb tegelikult tagasi sellesse hetke, kui me lõpetasime kooli 2 aastat tagasi ja taotlesime põhimõtteliselt sama ideega siia aega ja siis me ei saanud seda. Ja siis taotlesime uuesti ja tegime veits parandusi ja võib-olla olime ise vahepeal arenenud. Ja siis see projekt või minu jaoks on nagu tähenduslik sellepärast, et me esimest korda oleme pannud enda tööd siia omavahel kokku niimoodi, et siin ei ole mitte kedagi teist lisaks või kuidagi, et see protsess on olnud ka nagu kasvanud välja sellest justkui nagu sõprusest ja või sõprus on kasvanud välja sellest projektide tegemisest ja siis sellest on kasvanud välja see projekt siin, mis me oleme kuidagi nagu põrgatanud aastate jooksul ja saanud aru läbi väga pika aja, millega see teine inimene üldse tegeleb või et mis osaga enda praktikast me saame selle teise inimese teostega kuidagi suhestuda või kaasa rääkida. Ja, sest kui me lõpetasime kooli 2020, siis kui me mõtlesime, et me võiksime koos näitust teha, siis tundus, et asjad, mida me teeme, on kuidagi nagu, või et meie lähenemised on hästi nagu sarnased. Minu mõelest me oleme nagu mõlemad hästi palju kaugenenud sellest, mida me siis tegime või nagu paar aastat möödas ja kõik nagu protsessid on teistsugused ja mingisugused meediumid, mida me kasutame. Aga samas nagu mingid asjad on nagu, mis ei muutu ka või kuidagi nagu mingid teemad on ikka samad ja see nagu mingi resonents või dialoog on nagu alles täiesti teistsugune, aga alles. Et üks asi, mis lisaks kõigile muule meid nagu juba ülikoolipäevil ühendas, oli see, et lisaks nagu huvile kunsti vastu, mis kunstiakadeemias õppides on suht ilmselge, meil oli mõlemal ka nagu huvi teatri vastu ja noh, nüüd me olemegi teinud nagu mingid perfukid koos, aga see huvi nagu mingi meediumite vahepealsuse või nagu kunsti ja etendavate meediumite mingisugune ühisosa leidmine või ühes meediumis kasutada vahendeid teisest meediumist mingi selline asi on meid mõlemaid huvitanud. Üks esimesi harjutusi, mida näitleja tudengid teevad, mis on siis etüüd, kus etendatakse mingisugust stseeni argipäevast, nagu näiteks hommikusöögi tegemine, aga objektid ja materjalid, millega seda hommikusööki tehakse, on sellest etüüdist siis eemaldatud ja nad üritavad siis enda liigutustega võimalikult täpselt jäljendada seda, kuidas see olukord siis välja näeb ilma nende objektideta. Ja me oleme võtnud selle sama idee, aga vastupidiselt eemaldanud mingisuguse etendava keha ja lasknud siis nendel objektidel hoopis rääkida. Aga see minu hommikusöögi tegemine kui selline on nagu väga mingi konkreetne situatsioon, aga me oleme pigem liikunud mingite kujundlikemate või sümboolsemate situatsioonide kirjeldamisesse. Et näituse ja etenduse peamine vahe teadupoolest on see, et näitusel inimest ei ole või keha ei ole või etendajat ei ole, et kõik muu võib suhteliselt sarnane välja näha. Nee, kõikidel asjadel ja kõikidel hetkidel elus lisaks sellele, mis nad on nagu mingi muu kvaliteet ka, et hommikusöögi tegemine on alati hommikusöögi tegemine, aga seal juures on mingi tunne, meeleolu või tuju ja see näitus, mis sisuliselt on nagu päevik või 2 päevikut või noh, ongi kirjavahetus. Kirjavahetuses ka üldiselt ei kirjeldata asju, mida tehakse, vaid räägitakse mingitest asjadest, mis asuvad teisel tasandil sellest, kuidas tunne on või mida igatsetakse või kellega kohtusime või mis korda läks.